Агын нютагаймнай үзүүр хүбүүдэй нэгэн, алдарта хонишон Далай Генинович Гунгаев декабриин 7-до тэбхэр 65 наһатай болохонь. Далай Генинович элдин Согто-Хангилһаа уг гарбалтай, бүхы наһан соогоо хүдөө ажахын хүгжэлтэдэ нилээд ехэ хубитаяа оруулһаниинь заатагүй. Энэ хонишон бүлын ажалда харгы тэдэнэй эдир залуухан, 17 наһатайдань эхилһэн байна. Үнгэрһэн зуун жэлэй 1973 ондо Согто-Хангил нютагта комсомол залуушуулай хониной толон бригада байлуулагдаа бэлэй. Бусад үетэндөө ороходоо Далай Гунгаев угаараа хонишоной хүбүүн хадаа хонин ажалда дүршэһэн байгаа бшуу. Хурса худагата худанса шарай томогой Гунга Гениновэй гэр бүлэ тэрэ үеын эрхим хонишодой зэргэдэ ябаал даа. Тэрэ сагһаа хойшо олохон жэлнүүд үнгэрөө. Ажалай геройн бүлэ колхозой хони харуулхын хажуугаар үмсэдөө үхэр малаа, адуу, гахай үсхэбэрилдэг. Эдэ олон жэлнүүдтэ Далай Гунгаев үндэр амжалтатай ажалайнгаа түлөө олон тоото үндэр хэмжээнэй шагналтануудта хүртэһэн юм. 1995 ондо Оросой Холбооной хүдөө ажахын габьяата хүдэлмэрилэгшэ гэһэн хүндэтэй нэрэ зэргэ олгуулагдаа. 2002 ондо «Шэтэ можын урда аша габьяа харуулһанай түлөө» гэһэн медаляар, 2007 ондо Ородой Холбооной хүдөө ажахын яаманай хүндэлэлтэй грамотаар, 2011, 2013 онуудта Үбэр Байгалай хизаарай губернаторай шагналтануудаар болон 2012 ондо «Ородой Холбооной хүдөө ажахын хүгжэлтэдэ нүлөө оруулһанай түлөө» алтан медаляар шагнагдаһан байна юм. 2011 ондо Үбэр Байгалай нарин нооһото үлтэрэй хониной Хангилай түхэл байгуулагдаһан. Тэдэнэй байгуулагшадай нэгэн Далай Гунгаев болоно. Тиигэһээр жэл бүри амжалтаяа дээшэлүүлжэл, 100 эхэ хонидһоо 105, 110, 115 хурьгадые абадаг һэн. Эгээл ехэ тайлалтань 100 хонинһоо 180 хурьга абаһан байна. Далай Гениновичэй наһанайнь нүхэр Сэрэн-Дулма Жаргалова хажуудань хонин ажалыень хэлсэһэн, ажалша бэрхэ хадаа «Эсэгэ ороной үмэнэ габьяатай байһанай түлөө» гэжэ орденоор, хоёрдохи шатын медаляар, Ородой Холбооной хүдөө ажахын яаманай хүндэлэлтэй грамотаар болон Хани барисаанай орденоор шагнагдаһан байна. 2016 ондо Москва хотын Кремлиин Георгиевска танхим соо зүүлгэгдэһэн Ажалай Геройн алтан мүшэн хадаа ажалша бэрхэ бүлын хамтын эгээл ехэ сэгнэлтэ, эгээл ехэ шагнал гээшэ. Эрхим хүндэтэ Далай Генинович, Агын аймагай захиргаанай зүгһөө таниие 65 наһанайтнай ойн баяраар хани халуунаар амаршалнабди. Угсаатанайнгаа захиһан хони малаа үсхэжэ, угайнгаа захяа уһанда хаянгүй, үдэр бүриин ажалаараа үндэр амжалта туйлаалта. Шэнэ зориг гаргажа, хүнгэн бэшэ ажалаараа Согто-Хангил тоонтоёо, Агын нютагаа Ород Холбооной түүхын хуудаһанда бэшүүлээлтэ. Амжалта дүүрэн, энхэ элүүр, зол жаргал, ажана тэнюун амгалан байдал танай гэр бүлэдэ хүсэнэбди. Ашам нютагһаа хаанаһаан алаг зүрхэм татадаг бэ. Аян замда ябахадам, абым һургаал үнэтэй бэ. Абаяа би сэдьхэлдээ абажа ябаха арюухан заяатайб. Абаяа би сэдьхэлдээ абажа ябаха арюухан заяатайб. Эжэл нютагаа дурдахада, энэл бэ Эгэем һэргэдэгби. Эсэ туляад зобоходоо, эжын захяа намарбэн. Эжыгээ би нарандал эрьежэ байха энэхэн заяатай. Аба эжынгээ тоонто нютаг алас холоһоо бусана. Аша түхыень харюулжа, эдэр аяа жаргуулна.